Estás viendo Justo en el Blanco. Bien contenta, ya, arriba, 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 arriba. Qué contenta. En verdad, me agrada. Estás viendo Justo en el Blanco. Pastor, pues agradezco el tiempo. Estamos ante el preestreno de la película Sonido de Libertad. ¿Cómo sales después de verla? Pues realmente impactado después de ver estas escenas y todo esto. Una situación muy triste, ¿no? Donde pues nosotros, ¿verdad? Pues conociendo la palabra del Señor nos dice claramente que en estos tiempos la maldad está llegando a su colmo, pero una situación demasiado triste. Ver cómo niños, niñas sufren, familias son lastimadas cuando pues algún ser querido es captado, robado en una situación así. Pero pues estaremos teniendo esta petición en oración, pero realmente es algo impactado de esto, ¿no? Creo que es una cinta que está hablando una realidad, no solamente aquí en México, sino en todo el mundo, ¿no? Y es triste ver esto, como mucha gente que parece que está en lugares pues de suma importancia están siendo arrastrados por una situación como esta para incurrir en estos delitos, ¿no? ¿Qué te llevas, Pastor Said? Pues bueno, realmente en muchas escenas venía a mi mente, tengo nietos, el cuidar, el pedirle a mis hijas que cuiden realmente a los nietos, a los hijos, y pues me llevo en mi corazón una necesidad grande para estar orando por todas estas personas que tienen un dolor tan grande, ¿no? Que están pasando por esto. Palabras finales para animar a la audiencia que en los próximos días estará ante el estreno a nivel pues México. ¿Con qué palabras les animarías para que vinieran? Pues claro, animarles a que se den un tiempo. Es una película que realmente está hablando de una realidad muy triste, pero sí es importante poder pasar la voz y que pues esta película ahora que se estrena este próximo 31 de agosto, que lo más que podamos invitar, venir a verla, compartir, pasar la voz y sobre todo hoy vemos que los medios digitales nos ayudan mucho para poder tener comunicación, contacto, no importando las distancias largas se acortan a través de esto y que podamos hacer uso de ello, invitar a más y pasar la voz para que pues muchas personas que están sufriendo con esto pues haya un alto y que de algo sirva esto, que Dios tenga misericordia de todas estas personas y pues animarles a que se sumen y que vengan el día 31. Gracias, Pastor Said. Muchas gracias. Estás viendo Justo en el Blanco. ¡Arriba! Nos traicionó. ¡Cállate! Plutón King. Yo me encargo. Ven acá. Ya vuelve Justo en el Blanco.